Misie le Minis, azordi enn agreement finn signe ant Lenn ek Moris. Dir nou ki Morisien kapav benefisie atraver sa agreement? Premierman, mo bizin dir enn gran zour pou Lil Moris. Ou kone, se matin, kan mo finn zwenn le minis, Minister of Petroleum and Gas of India, mo bizin dir ou, nou'nn koz pa mal lor lager. Zordi ena enn lager kot laplipar pei pena mem kontrol de sa. Nou zis pe sibir, e mo bizin salie le Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam. Avan lager, li finn koumans koz avek le Premie Minis indien, Narendra Modi, pou ki nou koumans koze, pou ki nou tom dakor lor enn G2G agreement ant le gouvernman morisien e le gouvernman indien. E osi enn deziem agreement, Sales and Purchase Agreement ant la STC e Indian Oil. Mo bizin dir ou, se matin kan nou'nn koze, kan nou pe koz lor vizibilite lager, personn pa kone kan lager pou arete. E lerla mo pe dir le minis indien ki azordi nou bizin navige e nou apel sa the new normal. Savedir, lavi la inn vinn normal avek sa bann evennman ki pe arive atraver lemond, e nou bizin navige, parski sak pei ena so rol a zwe, e sak pei bizin travay dan lintere so lepep. E mo bizin dir ou, premie zafer ki mo ti a kontan dir zot, mo krwar zot pe koumans retrouve ki nou ti pe trouve il y a kelke semenn, ki dan sertin pei, gagn pa mal de problem d'aprovizionnman. Ou al dan filling, kas dan ou pos, ou pa gagn prodwi. E mo pe koumans trouv sa, il y a quelques jours de cela, mo trouv sa an Frans. Premie zafer ki interesan avek sa agreement la, se enn sekirite d'aprovizionnman. Sa volim ki nou servi la, dan Moris, li enn ti zafer pou bann la sa. E mo bizin dir zot, zot fourni plizier pei, e non selman zot fourni plizier pei, me zot zer 43 000 filling atraver lemond. Se enorm sa. Savedir demin, si ena enn problem isi, nou pena pou trakase kouma nou ti pe trakase il y a kelke semenn, kot delwil lour pa ti pe kapav demare. E mo bizin dir zot, se matin, nou'nn koze, nou'nn koz osi bann lezot aveni, kouma fuel oil. Lane dernier, li ti pe dir nou pa pou kapav fourni nou, parski demann tro for kote fuel oil, me zot pou koumans travay, savedir la STC avek Indian Oil pou koumans travay pou ki osi lane prosenn nou konsider le fuel oil. Nou bizin pa oubliye ki an 2006, kan le gouvernman travayis ti touzour o pouvwar, nou ti sign enn lot G2G avek le gouvernman indien. E alepok, le gouvernman indien finn dezign MRPL, Mangalore, pou ki zot fourni Moris. E alepok, MRPL ti pe fourni osi fuel oil. Si pa ti kas sa lakor la, kan le gouvernman MSM ti pran pouvwar, pa ti bizin al renegosie. Nou pa ti pou ena tou sa bann problem la. Lot pwin ki mo ti a kontan atir zot latansion lor sa MOU ki finn signe e zame finn fer dan lepase. Nou'nn met enn fraz kot demin si lager arete. Zame mo'nn trouv sa dan bann kontra, hein. Dan bann kontra petrolie, ou signe pou enn an, kwa ki ariv, lager arete, pa arete, sa pri lamem, plis pri Platts. Savedir, premium price plis pri Platts. Pri Platts, se pri di zour, pri mondial. Me sa premium price la, li fixe pandan ladire di kontra. Me konsernan Indian Oil, nou'nn tom dakor lor de lafenet negosiasion. Premie, kan lager arete, nou donn 30 zour notis e nou kapav revinn lor latab negosiasion an se ki konsern pri. Deziem lafenet negosiasion, sak 12 mwa, 60 zour avan, savedir lor 10em mwa, nou kapav resignal, savedir nou donn enn notis a Indian Oil, nou dir, be, nou bizin revinn lor latab negosiasion. Savedir, de lafenet kot nou kapav dir, be, nou pe trouv pri la pa tro korek la, parski lager finn evolie, lager finn arete, e nou kapav revinn lor enn latab negosiasion. Donk sa, se enn pwin tre, tre for ki mo pa'nn trouve dan bann kontra dan lepase, e Moris pou sorti gagnan ladan. Vwala. Monsieur le ministre, nou konpran ke le kontra se sur 5 an. Apartir kan nou pe koumans gagn bann premie kargezon? Donk, anfet, le kontra aktiel, se avek OQ Trading, ki so kontra ti pe termine le 31 zilie, e nou'nn extend li pou 2 mwa, savedir ver lafin septam, OQ Trading, so kontra termine, e Indian Oil pou koumans fourni la STC apartir fin septam. Ena enn diferans de pri ant OQ ki ti pe donn nou ek seki nou pou al gagne avek, Mo bizin dir ou ki tou bann pri, kan ou gagn enn pri, li dan le kontex aktiel. OQ Trading, kan ti vinn fer tender lane dernier, pa ti ena lager. Donk, zordi, ninport ki tender ou pou al fer, pri, se pri lager. Se pourkwa nou make sure ki ena enn lafenet de negosiasion e nou resi met de lafenet de negosiasion. Di moman ki lager termine, nou kapav renegosie. Donk, eski bann dimoun kapav atann aski ena enn soulazman par rapor a sa, parski finn ena kanmem pa mal de mekontantman de lapar de bann konsomater konsernan bann pri ki resaman finn ogmante? Anfet, mo ti a kontan eklersi lesoz. Parfwa mo trouv bann dimoun, zot dir ki, dayer, gramatin nou ti pe koz sa avek Indian Oil. Nou dir, be, sertin dimoun pe dir, vwala, kan nou konpar le pri de bann prodwi petrolie ki pe vande dan Moris, li boukou pli bon marse ki kan ou konpar Komor, kan ou konpar Lafrik di Sid, kan ou konpar Sesel, kan ou konpar La Réunion, kan ou konpar Lafrans, kan ou konpar Langleter, kan ou konpar Lalmagn. E lot zour la, mo ti lor enn radio, bann la dir, "Me Singapour ki pozision?" Mo pa ti ena le pri, me dan kelke zinstan, mo gagn pri la, laba, ou kone, 125 roupi enn lit. Donk, si ou get bann lezot pei, zot tourn otour de 100 roupi le lit. E o nivo de Moris, aktielman, nou tourn otour de 70 roupi. Enn lot zafer ankor, kan mo trouv lor rezo sosio, dimoun dir, "Be lapey isi pa parey." Be ou krwar kan ninport ki konpagni prodwi petrolie li vande, li pou al gete ki lapey dan tel pei, swa nou interese aste, swa li pou dir, "Oh, be, al mars marse." Donk, se koumsa. Zordi, e zordi, ena sertin pei, ena kas dan pos, pena prodwi. Ok? Le pli inportan, lekonomi bizin roule. Le pli inportan, nou bizin make sure ki nou pena okenn riptir dan pei. E mo panse, depi lager finn koumanse, lekip de la STC e mo minister inn fer enn travay extraordiner. E mo bizin dir ankor ki kan lager finn koumanse, toulezour nou ti pe monitor stok. Toulezour nou ti pe monitor kan bato bizin kite, kot li ete, eski linn kapav sorti. E kouma mo dir taler la, lager inn vinn the new normal. E zordi, nou pe navige, e mo panse le gouvernman morisien pe fer tre bien, parski Nou pa'nn gagn okenn riptir kouma sertin pei finn arive, e o nivo pri, nou parmi le mwin ser. Misie le Minis, ou'nn bliye presize ki avek le pri di karbiran, nou osi finans welfare state avek sa. Biensir, mo'nn dir sa, e kan sertin dimoun dir, sertin politisien ki fer demagozi, zot dir, be, sertin pei inn diminie tax, sertin pei inn diminie tan parski zot inn diminie zot tax. Me sa sertin pei la, eski sa sertin pei la, eski li donn ledikasion gratwi? Sa sertin pei la, eski ena lasante gratwi? Right? Bis gratwi? Donk, anfet, ki mo le dir par la? Antretan, seki ou pe dir, bes tax, sa osi li posib parmi enn opsion. Be eski antretan, nou kapav konsider sa opsion ki dir dimoun, be, tanporerman, ledikasion, malerezman, parski pou tir tax par isi, be, ledikasion pou koumans peye. Eski nou kapav dir sa dimoun? Eski nou kapav dir dimoun, be, kan ou pou al lopital, pou ena enn ti montan pou bizin peye? Parski mo bizin dir zot, le gouvernman pa la pou fer profi li, hein. Li inportan ki mo fer sa resortir. Le gouvernman, li pa kouma enn biznes. Kan enn konpagni ouver, li, li bizin fer profi. Me kan enn gouvernman travay, li make sure ki ena prodwi la, e tou larzan ki li rekolte atraver bann tax, nou apel sa enn reveni, e atraver sa reveni la, li redistribie li a lapopilasion. Li inportan ki nou konn sa. Right? Donk, mwa, mo dir sa bann politisien ki fer demagozi la, nom mwa sa bann pei ki vann pli bon marse ki nou, enn. Dezieman, nom mwa sa bann pei ki finn bes tax, me li vann pli bon marse ki nou. Donk, mo'nn dir li dan lepase sa. Nou kapav met lesans la 100 roupi. E dayer, mo'nn tann bann politisien dir sa. La Réunion finn bese, Moris pa finn bese. Me La Réunion, 100 roupi pase, 110 roupi, enn lepok, li tir 2 roupi ladan, li vinn 108, me kot nou, li ti 64. Ok? Donk, nou bizin konsider sa avan ki lager repran. Lager finn repran le 8 zilye. Nou ti pe fer lapert deza. Misie le Minis. Sa dernie PPC kan finn zwenn. Dernie PPC kan finn zwenn, li bon ki zot konpran sa. Ti bizin ogmant omwin preske 15%. Finn ogmante a la oter de 10%, parski le mekanis dir ou pa gagn drwa ogmant plis ki 10%. Me selman, lalwa, bann regulation, se le gouvernman ki fer. Si nou ti anvi kontourn sa, me nou vini ek enn nouvo regulation, nou dir, be, pena 10%, monte kouma bizin monte, nou pa'nn fer li. E otreman osi, nou kapav kontourn sa, ena enn deziem opsion pou fer sa. Met enn reynion zordi, met enn reynion demin. Donk, a enn lepok, lor lesans ek diesel, nou ti pe perdi omwin plis ki 30%. Me le 15 avril, finn ogmant li 10%. Savedir 26% ti pe ankor perdi. Donk, se enn realite. Se enn realite, nou pa kontrol lager. Nou pe sibir kouma tou bann pei ki pena kontrol e nou aste tou nou prodwi depi lexteryer. E enn dernie pwin, mo PS ti dan enn konferans dan Genève. Dan sa konferans la, bann la dir, eski ena enn pei finn vini avek bann mezir pou gete kouma pou ed popilasion? Ou kone dan sa konferans la, selman Moris inn vini avek bann mezir sibsid, avek bann mezir ki lor pri lesans ek diesel nou perdi. E mo bizin dir ki defisit Price Stabilization Account, kan nou ti arive o pouvwar, li ti ant 3.4 a 3.5 miliar. Zis avan lager koumanse, nou pe koz le 26 anviron fevriye, montan la ti 1.5 miliar roupi defisit. Savedir nou travay pou ki nou eliminn defisit. Me selman kan lager koumanse, Bann done sanze, e kan bann done sanze, swa nou met li full price, nou charge bann konsomater, e konsomater pou afekte, e li fer osi lefe domino, sirtou lor prodwi diesel, parski boukou bann biznes servi diesel. Di moman diesel afekte bann biznes, li met sa lor so pri. E nou fer tou pou tini. E se pourkwa zordi le defisit finn revinn kouma avan, 3,5 miliar. E selman osi, nou bizin explik enn zafer, parski souvan nou trouv dimoun konfonn. A la STC, ena trwa sif ki nou bizin met dan nou latet. Ena enn sif ki apel loperasion de la STC. Sa, dan lepase, le gouvernman MSM finn fer 3 an lapert, plis ki 400 milion dan enn an, plis ki 600 milion dan enn an, e 3,7 miliar roupi dan enn an. Nou, nou premie lane, nou finn fer 3,5 miliar roupi de sirplis, de profi, si ou le. E parfwa, kan nou dir dimoun sa, bann la dir, be, savedir, pe mont pri, ou konpran la. Me non, pa sa, sa. Se lafason de zere ki'nn sanze. Gaspiyaz, inn fer tou pou elimine. E lor zis de kontra, nou'nn save 1,4 miliar. Kontra lesans, OQ Trading, nou'nn gagn le kontra 1 miliar roupi an mwins lor kontra ki MSM finn sign enn an avan. E lor gaz, nou'nn save 400 milion lor kontra ki MSM finn signe enn an avan. Savedir, ti pe fer labous dou, enn fason parle. Donk, lor de item, nou'nn save 1,4 miliar roupi. Donk, se sa ladiferans de zere. Sa se premie fon. Savedir, nou dernie sif, se 3,5 miliar roupi de sirplis. Deziem, se Price Stabilization Account, ki parfwa dimoun melanz sa avek lot sif la. Sa, aktielman, li sorti 1,5 miliar roupi defisit an fevriye 2026, la, li finn ariv 3,5 miliar, e nou bi se diminie li. E a long term, kan nou resi diminie li, nou pou fer labous dou. Nou pou fer seki ou pe dir, right, nou pou petet reviz bann diferan tax ki ena. Right, seki ti koze dan lepase. Trwaziem fon, avan mo bliye. Ou kone, 7 roupi 20 kolekte atraver lesans e diesel par lit pou finans gaz, pou finans lafarinn e pou finans dirigasion. Kan nou pran pouvwar, ti ena deza preske 2 miliar roupi defisit. Savedir sa 7 roupi 20 ki ti pe kolekte la pase. Konpran la? Savedir pou pena defisit, bizin ogmant kontribision la. Sa enn swa. Deziem swa, oubien mont bann pri. Mont pri gaz, mont pri lafarinn, mont pri dirigasion. Alon dir, kan nou vinn la, nou trouv osi ti ena bann abi. Nou trouve ki lafarinn finn al dan Komor, nou finn trouve osi ki sertin dimoun pe repack dirigasion, pe met sa dan lot mark, e zot pa vann li pri dirigasion. Zot vann li kapav enn 10, 15 roupi pli ser. Donk, deki nou finn dekouver sa, toutswit, nou reazir, nou finn met leka kot CID e osi, par laswit, nou finn met leka kot FCC. Finn gagn arestasion e osi, o nivo de la STC, zordi, sa subsidy account la. Mo'nn dir ou taler la, si nou ti res lebra krwaze, o 30 zin sa lane la, li ti pou atenn 2,5 miliar omwin. Me zordi, mo ena leplezir pou dir zot, li anba 1 miliar. Donk, nou pe fer tou pou redres lasitiasion e mo bizin dir ki mo tre satisfe ki lafason pe fer, lafason ki nou pe redres nou departman o nivo de la STC e o nivo di Minister di Komers. Kestion? Mo permet mwa enn kestion. Enn tipe pli to, ou'nn koz lor heavy fuel oil, donk, wi, ki eleman la pou rantre petet disi enn an dan lakor, se sa? Alon dir, explik nou ki pou arive exakteman. Alon dir ki depi, wi, depi lane dernier, mo bizin dir zot, kan nou ti pe deza diskit lor white oil, white oil se lesans, diesel, Jet A1 e marine gas oil. Depi lane dernier, nou ti deza interese pou pran fuel oil avek zot. Me zot dir nou ki Kan lager ti fek koumanse, zot pa kapav, ou kone, noumem, nou ti pe zer la STC diferaman. Noumem, toulezour, nou ti pe check stok pou make sure ki pa manke. Nek imazinn zot si enn kout, enn zour nou asek, ki li lesans, ki li diesel. Ou kone ki kalite panik sa? Ki kalite lekonomi afekte? Donk, nou ti pe make sure ki pena sa bann problem la. Zot si, bannla, Indian Oil, zot trouve ki zot pa kapav pran nou. E zot dir nou fransman ki pou linstan, si zot fourni nou, zot pou pran li ayer e zot pou donn nou, e so pri pa pou korek. Donk, zot dir nou fran. Me set fwa si, zot dir nou korek, la, kouma mo dir zot, lager inn vinn the new normal. Donk, zordi zot kapav fourni nou e zot pou koumans asize la STC ek Indian Oil pou gete kouma pou fer li vinn posib. Vwala.